Wah, jalannya kenapa ya itu? Yuk kita bongkar aja ya, biar lebih rapi gitu, biar gak berantakan. Kali ini kita bongkarnya pakai ekskavator remote control seperti ini. Seru nih buat mainan di rumah. Kalaupun teman-teman bosan main di rumah, bisa juga lo dibawa ke taman atau ke pantai, tambah seru ya. Bisa bergerak maju mundur, ada alat pengeruknya yang bisa digerakkan, bisa berputar kanan kiri juga loh teman-teman. Dan untuk menggerakkan ekskavatornya ini teman-teman pakai remote ya, jadi seru, bisa mainan dari jarak jauh.